Սկսինք մեր խօսքը այսօր, խնդրեմ, որ Սուրբ Հոգին ինքը առաջնորդէ, որովհետեւ գիտեմ, որ ինչ որ պիտի կարդանք հիմա լեցուն է նիւթը, բայց ամէն մէկը իր կարգին, ամէն մէկը ինքը ինչպէս որ մտիկ կ'ընէ, ինչպէս ինքը, ինչ է ու կեանքը ուր է, պիտի առնէ Տէրոջմէն։ Ամէն։ Անիկա հաւատամ ես եւ ունի հաւատքը, որ Սուրբ Հոգին ինքը պիտի յիշեցնէ, ինչ որ օրինակներ կայ, ինչ որ խօսք կայ, ինչ որ կէտեր կան, ինքը կ'ուզէ յիշեցնել, կրնայ ես չեմ գրած, բայց Տէրը գիտէ քու պէտքդ ինչ է։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկէք պզտիկ աղօթքով մը սկսինք, ինչպէս միշտ կ'ընենք ասանկ։ Հալելույա։ Փառք քեզ, ով Տէր, շնորհակալ ենք, որ դուն, ով Տէր, հաւատարիմ ես խօսքիդ, հաւատարիմ ես, ով Տէր, քու զաւակներուդ կեանքի մէջ, ով Տէր, ուր որ մենք հիմա ենք, ով Տէր, քու շնորհքովդ է, եւ ուր որ պիտի երթանք, նորէն, ով Տէր, քու շնորհքովդ պիտի ըլլայ, ով Տէր։ Մենք քեզի փառք կու տանք, ով Տէր, ամէն փառքներուդ համար, ամէն շնորհքներուդ համար, եւ ով Սուրբ Հոգի, մենք քեզի այսօր կ'ուզենք յանձնել այս պահը, ով Տէր։ Սուրբ Հոգի, այս քու խօսքդ է, այս ժողովուրդդ է, ով Տէր, քու աշակերտներդ են։ Խնդրենք, ով Սուրբ Հոգի, որ դուն յայտնես քու խօսքդ զաւակներուդ, ով Տէր, եւ դուն, ով Տէր, քու խօսքդ բացատրես զաւակներուդ, ով Տէր, եւ ամէն մէկու պէտքը դուն գիտես, ինչպէս իրենց, ով Տէր, պիտի սորվեցնես։ Բաց, ով Տէր, մեր միտքը, բաց, ով Տէր, մեր սիրտերը, ով Տէր, եւ ան որ ինչ վիճակի մէջ, ով Տէր, հիմա Յիսուսի անունով, ով Տէր, կը խնդրեմ, ով Սուրբ Հոգի, Յիսուսին արեանը համաձայն գաս, ով Տէր, եւ գործես ամէն մէկուս կեանքի մէջ, ով Տէր, ով Յիսուս, քեզ կը հայտարարեմ քու արիւնդ, ով Տէր, սուրբ արիւնդ ծածկէ, ով Տէր, ժողովուրդդ, միտքերնիս, խօսքը ծածկուած ըլլայ, ով Տէր, սուրբ արիւնովդ, ով Տէր, իմ բերանս, միտքս ծածկուած ըլլայ, ով Տէր, քու արիւնովդ, ով Տէր Յիսուս, որ ինչ որ այս բեմէն պիտի խօսուի, ով Տէր, որ շատերը պիտի լսեն, քու փառքիդ համար, ով Տէր, ով որ պիտի լսէ, իրապէս, ով Տէր, Սուրբ Հոգին աշխատի իր կեանքի մէջը։ Փառք ու պատիւ կու տանք քեզի, ով Տէր Յիսուս։ Ամէն։ Հալելույա։ Հալելույա։ Բանանք Առաջին Կորնթացիս 10-րդ գլուխը։ Նիւթը այսօրուայ՝ զգուշութեամբ հաստատուն կեցիր հաւատքի ճամբու մէջ։ Պիտի գրէի հաւատքի ճամբորդութեան մէջ, journey, բայց տեղը չբաւեց, բայց ճամբան, ճամբուն, okay։ Ասանկ որ երկար չըլլայ վերնագիրը, բայց ինքը հաւատքը ճամբորդութիւն է։ Երբ որ կը սկսիս Յիսուսին հետ քալել ճամբան, այսինքն կեանքը Յիսուսին կու տաս, եւ անկէ վերջը կը սկսիս քալել ճամբորդութիւն, ռեհլէ, journey։ Մէկ տեղ չի ըլլար կեանքդ։ Տէրը կ'առնէ քեզի մէկ տեղէ, բայց կը տանի քեզի տեղ մը հասնելու է։ Ամէն։ Եւ Տէրը հետդ քալելու է։ Ոչ թէ մինակ քեզի պիտի ըսէ գնա, ես ետեւդ եմ, no։ Ինչպէս որ մենք կ'երթանք, եթէ պիտի ճամբենք, ճամբորդ կայ, ասենք թէ առաջ bus էր, չէ՞, Pullman, ինչ է, bus-ով bye կ'ընենք, օ, bye, կ'երթայ։ Ես նոյն տեղս եմ, անի գնաց։ Անանկ չէ, bye bye չես ըներ օդանաւէն, որ bye, որ bye, no։ Տէրը այդ ճամբորդութիւնը, որ ինքն ալ հետդ կը քալէ։ Ամէն։ Ասի ատեն կը մոռնաք, որ ես մինակս եմ, Տէրը ինձ մինակ, no, Տէրը քեզ մինակ չի ձգեց։ Դուն չես գիտեր ինքը ուր է, բայց ինքը հոն է։ Կ'ուզէ քեզ տեղ մը տանել, հասնել։ Հալելույա։ Ուրեմն, զգուշութեամբ հաստատուն կեցիր հաւատքիդ կեանքի մէջ։ Հիմա կրնաք ինչ ըսել աս վերնագիրը աւելի, ինչու զգուշութեամբ հաստատուն եղիր։ Կ'ուզեմ կարդանք աս համարները առաջ։ Առաջին Կորնթացիս 10-րդ գլուխը, բացի՞ք։ Չէ, դուք բացիք, ես հոս ետեւն եմ։ Ան որ կը հետեւի, okay։ Առաջին Կորնթացիս 10-րդ գլուխը, 1-էն 13 համարները կարդանք։ Ինքը երեք կէտերու մասին պիտի խօսիմ։ Ինքը շատ կէտեր կայ մէջը, երկար նիւթ կրնաս ընել, դուն ալ կրնաս քարոզել, by the way, աս նիւթը։ Բայց նայենք ինչ են հիմա նիւթը, որ յետոյ անոր խօսինք։ Ամէն։ Չեմ ուզեր, որ չգիտցողի պէս ըլլաք։ Պօղոս առաքեալը գրէ Կորնթաց եկեղեցին։ Չգիտցողի պէս մի, չեմ ուզեր ըլլաք, եղբայրներ, որ մեր հայրերը բոլորն ալ ամպին տակ էին ու ամէնքն ալ ծովէն անցան։ Ամէնքն բառը հոս ես bold ըրի, highlight ըրի, որ նայէք, քանակ ամէն բառը գրուած է։ Աս առաջին կէտին մասին է։ Ամէնքն ալ ծովէն անցան եւ ամէնքն ալ Մովսէսով մկրտուեցան ամպին ու ծովին մէջ։ Եւ ամէնքն ալ նոյն հոգեւոր կերակուրը կերան։ Ու ամէնքն ալ նոյն հոգեւոր խմելիքը խմեցին։ Վասն զի կը խմէին այն հոգեւոր վէմ, այսինքն ժայռէն, ժայռէն, որ անոնց հետ կ'երթար, ու այն վէմը Քրիստոսն էր։ Բայց անոնցմէ շատերուն չհաւնեցաւ Աստուած։ Այսինքն, չհաւնեցաւ բառը հոս, չհաճեցաւ, لم يرض։ Արաբերէնով, չի հաճեցաւ, այսինքն, օքէյ, Աստուած։ Ատոր համար անապատին, ո՞ւր, անապատի մէջ փռուած ինկան։ Կ'ուզեմ առջին կէտը ասանկ կեդրոնանաս վրան, որ այս ժողովուրդը սկսաւ լաւ սկզբունք, չէ՞, իր ընթացքը լաւ էր, չէ՞։ Այսինքն, իրենք ամէն ժողովուրդ, Իսրայէլ ժողովուրդի մասին կը խօսի հոս Պօղոս առաքեալը, որ ամէնքը կ'ըսէ, ելան Եգիպտոսէն եւ որ ազատուին, որ երթան նոր խոստացուած երկիրը, բայց անապատ կար, գիտէք պատմութիւնը, որ ծովը ճեղքուեցաւ, չէ՞, բացուեցաւ, այն մէջէն անցան եւ այլն։ Ուրեմն, այդ փորձառութիւն կը պատմէ, որ լման ժողովուրդը ամէնքը մէկ, ամէնը մէկ, ելան հոնտեղէն, անցան ամպին, ամպ կար, անցան, ծովէն անցան, ասի նշանակութիւնն է, ամպը Սուրբ Հոգի մկրտութիւնն է, ջուրը ջուրի մկրտութիւնն է, չէ՞։ Մովսէս այն ժամանակ, բայց կ'ըսէ Մովսէսով մկրտուած, բայց հիմա մենք Յիսուսով մկրտուեցանք։ Ուրեմն ճիշդ սկզբունք սկսան իրենց հաւատքի ընթացքը, չէ՞։ Եւ իրենք հոգեւոր ճաշ, հոգեւոր ճաշ կերան ամէնը միասին, ամէնը միասին հոգեւոր սնունդ առին, ջուր խմեցին, բայց իրենք չվերջացան, ինչպէս որ սկսան։ Ուրեմն, սկսիլ հոգեւոր կեանքդ լաւ, կարանտի չէ, որ քեզի պիտի հասնէ ուր որ դուն պիտի երթաս։ Այն մարդ լաւ, ամէն մարդ, որպէս քրիստոնեայ, ամէն մարդ լաւ կը սկսի։ Այն մարդ լաւ կը սկսի, բայց ոչ թէ ամէն մարդ կը շարունակէ լաւ։ Որովհետեւ անապատ կայ։ Անապատ կայ։ Որովհետեւ հարցը սիրտի մէջ բան մըն է, մէջէն բան մըն է հարցը։ Դուրսէն, օքէյ, լաւ է ամէն ինչ, սկսանք նոր կեանք, անցանք հիմա հոգեւոր արքայութեան մէջ, բայց ճիշդ ձեւով չշարունակեցին։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ուրեմն առաջին կէտը կ'ուզեմ ուշադրութիւնս, որ եթէ ճիշդ սկսար, կարանտի չէ, it's not a guarantee, որ ճիշդ վերջանաս։ Ինչու՞, որովհետեւ ամէնքը ունէին հաւաքական փորձառութիւն, օքէյ, բայց ոչ բոլորը ունէին անհատական փորձառութիւն Տէրոջ հետը, որ հաւատքը պահեն, նոյն ոնց անապատի մէջ են իրենք։ Համարը կ'ըսէ ամէնքը, չէ՞, ամէնքը ունեցան հաւաքական փորձառութիւն, այսինքն, ամէն մարդ հոս Աստուծոյ խօսքը կը լսէ, չէ՞, հաւաքական է։ Ամէն մարդ, ըսենք թէ շատերնիս եղած ենք համագումարներուն, որ կը տեսնենք հաւաքական հրաշք կ'ըլլայ, չէ՞։ Կը տեսնենք հրաշք, կը տեսնենք բժշկութիւն, կը լսենք մարգարէութիւն, կը լսենք, կը տեսնենք Սուրբ Հոգիին շարժումը, հպումը։ Հաւաքական փորձառութիւն է։ Բայց ասի ըսել չէ, որ ան անձը սիրտի մէջ ոչ որ Տէրոջ համար ապրի, եւ ինքը հիմա հաստատ է։ Հիմա, օ, ես տեսայ, մէկը կ'աղօթուի, օ, բժշկութիւն տեսայ ես, հաւաքական փորձառութիւնը ըսել չէ, որ դուն հաւատքի մէջ հաստատ ես։ Ինչ որ կ'ըլլայ հոս, կամ պաշտամունքի մէջ, կամ եկեղեցի մէջ, կամ հաւաքական խումբի մէջ, հոգեւոր խումբի մէջ, կամ համագումար, ինչ որ է, ան նոյնը պէտք է ըլլայ տունի մէջ մինակդ զատէն։ Շատեր Տէրոջ ձայնը կը լսեն հոս եկեղեցի մէջ, բայց անիկա ըսել չէ, որ դուն հոգեւոր ես։ Տէրոջ ձայնը լսէ տունը, առանձին, մինակդ։ Եթէ հոս կը զգաս Տէրոջ ներկայութիւնը, ամէնքս գրեթէ կը զգանք, քանի որ մենք միասին եկած Տէրոջ առջեւ, Տէրը կու գայ, հաւատարիմ է, կու գայ, կը զգանք մեր վրայ։ Ասի ըսել չէ, որ դուն հոգեւոր կեանքդ լաւ է։ ատ ինչ որ Տէրոջ նկատմամբ կը զգաս հոս, պէտք է նոյնը զգաս կամ անոր ծարաւիս, որովհետեւ ես կ'ուզեմ իմ սենեակիս մէջը, մինակս, ով Տէր, կ'ուզեմ ես եւ դուն face to face, ես հոն ալ զգամ ներկայութիւնդ, վայելեմ։ Ամէն։ Շատեր Տէրոջ կը տեսնեն տեսիլք պաշտամունքի մէջը, բայց տունը բան մը չի կայ։ Հոստեղ կը զգան շարժում, բայց ինան ճամբան բան մը չի զգար։ Կամ, այսինքն, հոն չի կայ Տէրոջ շարժում, հոս միայն հոս է։ Ինչ որ հաւաքական փորձառութիւն կ'ըլլայ քեզի եւ ինծի, պէտք է քեզի քաջալերէ, որ այդ նոյնը ունենաս զատէ մինակդ։ Ամէն։ Կ'ըսէ շատերուն չհաւնեցաւ, այսինքն շատերը, հիմա կը նայինք ինչու համար, հինգ կէտերու մասին մեղքերը կան, որ անոնք են, որ իրենց չձգեցին։ Չհաւնեցաւ, այսինքն տեսաւ իրենց աս ամէն ընելէն վերջը, իրենց մէջ տակաւին բաներ կայ, որ ճիշդ չէր։ Եւ անիկա չձգեց իրենք, որ շարունակեն իրենց ճամբորդութիւնը կամ իրենց հաւատքի կեանքը։ Տեղ մը կեցան, տեղ մը ինկան։ Ամէն։ Այս առաջին կէտն է, որ կարանթի չէ, որ ինչ որ սկսար, անակ վերջանաս։ Կամ ալ նոյն ձեւով առաջին կէտը, հաւաքական փորձառութիւնը կարանթի չէ, որ դուն ունիս անձնական անհատ փորձառութիւն Տէրոջ հետը։ Եւ ասէ ամէնքը, ամէնքը ըրին, բայց ոչ ամէնքը Տէրոջ հետ յարաբերութիւն էին։ Հետեսէք։ Ալէլուիա։ Միւս կէտը, նայենք, շարունակենք։ Ու այն բաները մեզի օրինակ եղան։ Ինչ որ անցան անապատէն ժողովուրդը, մեզի օրինակ եղաւ, կարդանք, օրինակ եղան, որպէսզի չար բաներու չցանկանանք, չցանկանք, ինչպէս անոնք ցանկացին։ Ոչ ալ կռապաշտ ըլլանք, ինչպէս անոնցմէ ոմանք եղան։ Ինչպէս գրուած է, ժողովուրդը նստաւ ուտելու եւ խմելու եւ ելան ու ելան խաղալու։ Խաղալու բառը հոս ոչ թէ խաղալու ֆութպոլ, բասկետ, no, no։ Ինքը բառը աւելի immorality, այսինքն շնութիւն ըրին եւ սկսան ինչ որ անհաճոյ բաներ էր, շատ, այսինքն, անվայել բաներ ըրին, աս է խաղալու։ Պոռնկութիւն չընենք, ինչպէս անոնցմէ ոմանք պոռնկացան ու մէկ օրուան մէջ 23,000 հոգի ինկան։ Քրիստոս չփորձենք, ինչպէս անոնցմէ ոմանք փորձեցին ու օձերէն խայթուելով մեռան։ Եւ մի տրտնջէք, ինչպէս անոնցմէ ոմանք տրտնջեցին ու սատանային, ու սատակիչէն ջարդուեցան։ Ասինք բաները, երկրորդ կէտը ասինք բաներուն մէջ է, որ դուրսէն իրենք ունեցան փորձառութիւն, բայց ներսէն տակաւին իրենք բաներ կար իրենց կեանքի մէջը, որ պէտք է փոխուէր։ Ամէն, պէտք է փոխուէր։ Առաջինը, չար բաներու ցանկացան, չար բաներ, այսինքն, եթէ ցանկացան իրենց հին կեանք երթալ կամ ցանկացան ապրիլ այդ կեանքը, որ առաջ կ'ապրէին, եւ հիմա իրենք Տէրոջ հետն են, եւ աս ան փորձառութիւն ունեցան, բայց տակաւին կ'ուզեն իրենց մէջէն ուրիշ բաներ ցանկալ։ Ցանկացին չար բաներ, չար բաներ, այսինքն, ան բաները, որ Տէր իրենց անկէ ազատեց, անոնց կ'ուզեն դառնալ ետ։ Կռապաշտ չըլլանք։ Կռապաշտը անիկա չէ, որ արձան կը պաշտէ, ան ալ կայ մէջ անշուշտ, բայց մենք գիտենք, որ արձան առջեւ աղօթելը կամ նկար առջեւ աղօթելը ճիշդ չէ, չէ՞։ Սխալ է անշուշտ, քանի որ անոնք չեն, անոնք Աստուած չեն։ Կ'ըսէ, անի կը ներկայացնեն Աստուծոյ, կ'ըսէ, մի պաշտեր արձանի, ոչ ալ նկարի, ոչ ալ ինչ որ շինուած է, մարդը հնարած է։ Բայց կան արձաններ մեր սրտի մէջը, ինչպէս նախանձութիւնը, ինչպէս ագահութիւնը, طمع, ինչպէս շատ բաներ կան մեր մէջ, անոնք արձան են։ Ի՞նչ է արձանը կամ կուռքը, անիկա է, որ քու եւ Տէրոջ մէջտեղ կը կենայ, անիկա արձան է։ Մէկ հատ ասեմ, ինչ որ քու եւ Տէրոջ առջեւը կը կենայ, անիկա արձան է։ Ինչ որ քեզի չի ձգեր առջեւը տաս կեանքի մէջ Տէրոջ ճանչնալու համար, անիկա արձան է։ Կրնայ ըլլալ քու ցաւդ արձան է։ կրնայ քու վէրքերդ արձան են։ Ինչո՞ւ։ Պիտի գաս, պիտի աղօթես, Տէրը պիտի պաշտես։ Ի՞նչ է միտքիդ մէջի նկարը։ Քու վէրքերդ են, դուն զոհ ես, ահա մարդ քեզի շահագործած է, դուն տառապած ես, չէ՞։ Բայց դուն բերնով կ'երգես կոր, օքէյ, փառք քեզ, փառք Աստուծոյ, կ'երգես, բայց միտքդ ցաւդ առջեւդ է։ Կամ քու տառապանք, կամ քու պէտքդ, որ դուն ատիկա պէտք ունիս, ատ պէտքը, ատիկա առջեւդ է, անիկա արձան եղեր է, որ պիտի գաս Տէրոջ հետ պիտի յարաբերիս, միշտ Տէրոջ հետ խօսելու համար հարցի մասին խօսիս, ով Տէր, ասիկա ասանկ է, գործը ասանկ է, ասի յարաբերութիւն չէ, ասի արձան եղաւ, գործդ մէջ ինչ որ կ'ըլլայ, անի արձան եղաւ։ Պէտք է Տէրը առաջ պաշտես, յետոյ խօսիս Տէրոջը, չէ՞։ Բայց թէ լման միտքդ, լման զգացումդ, լման ամէնը կը շեղի այդ նիւթին վրայ, անի արձան եղաւ։ Կամ ինչ որ դուն կը ցանկաս ունենալ, բայց չես ունենար, իբր թէ դուն Տէրոջ հետ յարաբերութիւն պիտի շինես, բայց անոր համար է, ան արձան է։ Պոռնկութիւն չընենք, սուրբ կեանք ապրենք, այսինքն սուրբ կեանքի համար։ Կամ այն ժամանակ Կորնթացի մէջի, այդ քաղաքի մէջի եկեղեցին հեթանոսներ էին եւ ունէին ասանկ սովորութիւններ, որ պոռնկութիւն ալ կ'ընէին։ Եւ այն ժամանակ ըրին այդ հին ժողովուրդի, հին Աստուծոյ ժողովուրդը Եսայի մէջ ըրին, այդ պոռնկութիւններ ըրին եւ խառնուեցան օտար ազգերու հետ, այսինքն իսրայելցիները առին կիներ, որ ոչ իսրայելցի են, եւ հակառակը, պղծուեցան իբր յատուկ ժողովուրդ, որպէսզի Քրիստոսը գայ, այդ սուրբ ժողովուրդ, որ Քրիստոսը գայ աս ժողովուրդէն, Իսրայէլ ժողովուրդէն, պղծուեցան։ Այսինքն, եւ Տէրը անշուշտ, եանի, դատեց եւ չշարունակուեցաւ։ Ամէն։ Այսինքն, փորձուեցան։ Նոյնպէս ալ աշխարհին, եթէ աշխարհին մէջ են, բան մը իսկ աշխարհի մէջ են, մէջդ մտնայ։ Որ դուն սուրբ ես, Տէրոջը համար ես, դուն սուրբ ես, դուն զատուած ես, մինչ աշխարհը մէ հետ բաժին ունի, աշխարհը մէջդ, դուն եւ աշխարհը բարեկամ պէտք չէ ըլլաք։ Քրիստոս չփորձենք, ինչպէս միւսները փորձին, Քրիստոս չփորձենք։ Եւ մի տրտնջէք եւ գանգատեցէք, այսինքն գանգատ, տրտունջ ամէն մէջն է։ Աս բաներն էր, որ իրենք անապատի մէջը պէտք է ես դուն անցնենք աս անապատէն, որպէս ասոնք մէջտեղ ելլեն։ Եւ մենք խոնարհաբար ըսենք, ով Տէր, աս բանը կայ, փոխէ մէջս, ով Տէր։ Ամէն։ Երկրորդ կէտին համարը շարունակենք, բայց այս բոլոր բաներ իբրեւ օրինակ կը պատահէին անոնց, իսկ մեզի, քանի որ դարուն վերջը հասաւ, խրատ ըլլալու համար գրուեցան։ Մենք սորվինք։ Աս է համարը երկրորդ կէտին, որ ուստի ան որ կը սեպէ թէ հաստատուն կեցած է, թող զգուշանայ, որ չըլլայ թէ իյնայ։ Աս համարը պէտք է կեդրոնանաս վրան, աղօթքի պահ անցնաս համարին վրայ։ Մէկ շաբաթ, երկու երեք օր կարդաս։ Ուստի ան որ կը սեպէ թէ հաստատուն կեցած է, թող զգուշանայ, որ չըլլայ թէ իյնայ։ Աս վերնագիրով է, աս համարով էր վերնագիրը, որ զգուշութեամբ հաստատուն կեցիր հաւատքի կեանքիդ մէջ։ Որովհետեւ շատերնիս կը սեպենք մենք հաստատուն ենք։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ ունեցանք մենք փորձառութիւններ, չէ՞։ Ես, օ, Տէրը համագումարին ինծի խօսեցաւ, զգաց ներկայութիւնը, օ, օքէյ, հիմա բան մը չի կայ։ Ինչո՞ւ։ Օ, ես ահաւոր ժամանակ անցուցի Տէրոջ ներկայութեան մէջը կիրակի օրը, երեքշաբթի օրը, բան մը չի կայ, տրտունջ, գանգատ, ան որ կարծես որ հաստատ ես դուն, հա, ես հաստատ եմ, կամ որ անցան հեզ բան մը եղաւ, հիմա, ի՞նչ։ Զգուշութեամբ, այսինքն, Տէրոջը հետ յարաբերութիւնդ անանկ պէտք է ըլլայ, ով Տէր, ես հիմա, ով Տէր, կ'ուզեմ որ, այսինքն, դուն գիտակցութեամբ Տէրոջ առջեւը գաս, որ ինքը վրադ աշխատի։ Անիկա է։ Ինչո՞ւ։ Ասոր հակառակը ի՞նչ է, որ հոգեւոր կեանքը ձգես պաշտամունքներու։ Անանկ պէտք չէ ըլլայ։ Մէկ հատ ըսեմ։ Հոգեւոր կեանքդ մի ձգեր պաշտամունքներու ձեռքի մէջ։ No? Okay. Այսինքն, ես կիրակի եկեղեցի պիտի գամ, երկուշաբթի օրը պիտի գամ։ Okay, այդ օրը որ դուն եկեղեցի չես գար, այդ միւս օրերը, անոնք ամենէ կարեւոր օրերն են, որ ձգես Տէրը վրադ աշխատի։ Զգուշութեամբ, այսինքն, մի ձգեր կեանքդ, որ, don't take it for granted, քու հոգեւոր կեանքդ, որ պաշտամունքի կ'երթամ, հոն տեղ կը լսեմ Տէրոջ ձայնը, հոն տեղը կը զգամ Տէրոջ ներկայութիւնը, կիրակի օր, okay, բայց շաբաթ օրը, ուրբաթ, հինգշաբթի, անոնք ան օրեր ի՞նչ ան օրերը։ Անոր զգուշ եղիր, որ այդ օրը որ պաշտամունք կայ, որ հոստեղ մենք ամէնքս ալ, like, in a way we're safe։ Մենք, okay, հոս բան, Տէրոջ խօսքն է, ներկայութիւնն է, ամէն ինչ, okay, լաւ է հոս, չէ՞։ Աղուոր է, կը վայելենք, բայց վաղը, միւս օրը, երբ որ անապատէն անցնիս, զգուշութեամբ հաստատ, այսինքն, ով Տէր աշխատիր վրաս, ով Տէր, ով Տէր սիրտս հիմա, ով Տէր միտքս, զգացումս, ով Տէր, ով Տէր check, այսինքն, ով Տէր, ստուգէ, ով Տէր, ինչպէս կը խօսիմ ես, ինչպէս կ'ելլէ իմ բերնէս խօսք, ինչպէս կը նայիմ, ինչ է նայուածքս, ինչ է միտքերս անձին, ով Տէր, ինչպէս կը յարաբերիմ, ով Տէր, գործէ իմ վրաս։ Ամէն։ Ասիկա կը ձգէ քեզի, որ դուն զգուշ ըլլաս, որ Տէրոջ քալես քայլ առ քայլ, որպէսզի ի՞նչ է ըսաւ, որպէսզի չիյնայ։ Ի՞նչ ըսել է չիյնայ։ Չիյնայ, այսինքն, հոգեւոր աճդ կենայ։ Ոչ թէ որ դուն մեռնիս, կամ ոչ թէ որ դուն հաւատքդ կորսնցնես, կամ ոչ թէ որ դուն փրկութիւն կորսնցնես։ No, անանկ բան մը չկայ։ Անիկա չէ։ Որ չիյնայ, այսինքն, Տէրը քեզի ճամբորդութիւն հաւատքիդ մէջ է, քեզի կ'աճեցնէ, քեզի առջեւ կը տանէ, բայց եթէ դուն ըսես՝ ես հաստատ եմ, քանի որ ես վկայական առի, okay, վկայական առի, certificate-ի course մը առի, որ 6 ամիս էր, շատ գրեցի, շատ չարչարուեցայ, շատ բան էր, ես հիմա հաստատ եմ։ Պիտի ըլլայ փորձառութիւն, պիտի գան պարագաները գէշ եւ չարն ալ պիտի կենայ քեզի նայէ, որ, oh, wow, քեզմէ կը վախնայ, no։ Չարը կը վախնայ, երբ որ դուն առջեւ կ'երթաս, քեզմէ կը վախնայ։ Ի՞նչ կ'ընէ չար, այսինքն սատանան, չար կամ իր հետեւորդները, որովհետեւ քեզմէ կը վախնայ, քանի որ սատանան կը վախնայ մեզմէ։ Ան որ Տէրոջմով է, սատանան իրմէ կը վախնայ։ Անոր համար իրեն կը փորձէ։ Okay։ Okay։ Դուն պէտք չէ իրմէ վախնաս։ Հստակ է։ Ինքը քեզմէ կը վախնայ։ Անոր համար քեզի կը փորձէ, ինծի կը փորձէ, որ իյնանք մեղքի մէջ կամ ետեւ մնանք։ Guys, ասի նոր բան մըն էր շատերուն համար։ No, չարը, սատանան ինքը կը վախնայ մեզմէ։ Ինչու՞ կայ, մեր մէջը կայ Տէրոջը հոգին, մեր վրայ կայ Յիսուսին արիւնը, մեր մէջ, բերնի մէջ կայ Աստուծոյ խօսքը, Տէրը մեզի պահպանած է, մեր վրայ Յիսուսի արիւնը կայ, հա՞։ Մենք կեանք, մենք ունենք մարմին, կրնանք խօսիլ, կրնանք, իշխանութիւն ունենք Յիսուսի անունով, ինքը մեզմէ կը վախնայ։ Բայց ի՞նչ պիտի ընէ, որ մենք առջեւ չերթանք մեր հաւատքի կեանքի մէջը, պիտի բերէ մեզի առջեւ դժուարութիւններ, չէ՞։ Կամ սուտեր, սխալ միտքեր, որպէսզի մենք առջեւ չերթանք։ Եթէ մենք առջեւ չերթանք, ուրեմն մեր տեղը կենանք։ Եթէ շատ մենք մեր տեղը կենանք, իբր defensive, աւելի ետեւ կ'երթանք։ Հստակ է, սիրելիներս։ Ուրեմն ահա կը յարձակի, եթէ կայ վատ փորձառութիւն կամ յարձակումը, ըսել է որ դուն effective, ազդեցիկ ես։ Ամէն։ Ոչ թէ հակառակը, օ, ես հիմա փորձառութեան մէջ եմ, ասինքն ես տկար եմ, no, դուն տկար չես, բայց Աստուած, okay, երբ որ մենք ըլլանք փորձառութեան մէջ կամ դժուար պարագայի մէջը, երկու բան կայ, երբ կ'ընես։ Կամ հոգիով կը շարժիս, չէ՞։ Այսինքն հաւատքով կը շարժիս, հաւատքով կը խօսիս, հաւատքով քայլ կ'առնես, Տիրոջ խօսքին համաձայն, կամ կը դիմես աղօթքի, կամ աղօթեցէք ինծի, կամ ծոմ, չէ՞։ Կամ ալ կը կենաս առաջ որ հեքմ ընես կամ առաջ որ դատես, okay, նա ինչ, Տէրը ինչ կ'ուզէ։ Միւսն ալ կրնաս ընել ամէն ինչ մարմինով, չէ՞։ պոռալ, կանչել, ասոր ըսել, անոր այպանել, չէ՞, ասոր անոր յանցաւոր անել, չէ՞։ Եւ նոյն ժամանակ երկու հոգի, կամ երկու հոգի պիտի ըսեմ, բայց գիտցէք ինչ է իմաստը, երկու հոգի գնայ, մենք ինչ պիտի ընենք։ Տէրը գնայ, մենք ինչ պիտի ընենք, եւ չարը գնայ, մենք, սատանան ինչ գնայ, մենք ինչ պիտի ընենք։ Չարը կ'անկալէ, որ մենք յանձնուինք տկարութեան եւ իյնանք մեղքի մէջ, եւ ելլելն արդէն մինչեւ մէկ ելլէ մեղքէն երեք օր, չորս օր գնաց, կամ գնալ աւելի քեզի համար։ Պէտք չէ անանկ ըլլայ, օքէյ։ Եւ միւս կողմէն, ասիկա, միւս կողմէն Տէրը կ'ակնկալէ, որ մենք յաղթենք։ Ինչո՞ւ, մեր մէջ դրած է այդ զօրութիւնը, այդ ուժը, որ մենք առջեւ երթանք, ելլենք, յաղթենք։ Ամէն։ Զգուշութեամբ հաստատ կեցիր։ Այսինքն, ինչ որ կայ առջեւդ, անիկա բան մը չէ, որ քեզի պիտի վախցնէ կամ ետեւ ձգէ։ Հակառակը, անիկա թող ըլլայ, ես այն պիտի յաղթեմ Յիսուսի անունով, ես կանչուած եմ յաղթելու, առջեւ պիտի երթամ Յիսուսի անունով, պիտի չձգեմ, որ բան մը ինծի ետեւ ձգէ կամ կեցնէ ինծի։ Ամէն։ Ըստ ով Տէր, գործի կեանքիս մէջ, ով Տէր, ով Տէր, այսօր խօսքդ կարդացի, այսօր, ով Տէր, քեզմէ, ով Տէր, խօսք չառի, ով Տէր, քեզմէ այսօր խօսք կ'ուզեմ, ով կը կարդաս, կը բանաս Սուրբ Գիրքը, Սաղմոսները, Առակացը, ինչպէս որ յարաբերութիւն Տէրոջ հետն է, ինչո՞ւ, որպէսզի հաստատ, այսինքն, զգուշութեամբ, զգոյշ եղիր։ Մի ձգեր հոգեւոր կեանքդ ո՞ւր, պաշտամունքներուն, կամ ալ հաւաքոյթներու, կամ ալ Zoom meeting-ներու։ No, ձգէ Տէրը այն օրը, որ չի կայ Zoom meeting, կամ այն օրը, որ չի կայ հաւաքոյթներ, այն ժամանակն է, որ դուն եւ Տէրը միասին պիտի քալէք քայլ առ քայլ։ Ամէն։ Ասիկա երկրորդ կէտն է։ Հաստատ կեցիր, զգոյշ եղիր, հաստատ։ Երրորդ կէտը, որ ամէնքս հիմա պիտի ցրենք աս համարը, ան որ կարդաց Սուրբ Գիրքը, աս համարը շատ օրհնութիւն է իրեն եւ քեզի ալ օրհնութիւն Յիսուսի անունով, եւ աս համարը կրնաս առնել եւ խոկալ վրան։ Ամէն։ Խոկալ եւ ասանկ մխիթարուիլ, քաջալերուիլ։ Երրորդ կէտը, վերջին համարը։ Կ'ըսէ. «Ձեզի մարդկային փորձութենէն զատ ուրիշ բան չէ պատահած»։ Օքէյ։ Ձեզի ի՞նչ, մարդկային փորձութենէ զատ բան մը չէ պատահած։ Այսինքն, ինչ որ հիմա դուն կ'անցնիս, ի՞նչ է, մարդկային է։ Այսինքն, հիմա կ'ըսեմ ինչ է մարդկային, ոչ թէ մարդոցմէ, մարդկային։ Այսինքն, բան մըն է, որ դուն մէջդ իրմէ զօրաւոր ես։ Մարդկային է ասի։ Ինչո՞ւ կայ, մեր մէջը աստուածայինը կայ։ Ձեզի մարդկային փորձութենէ զատ ուրիշ բան չէ պատահած, բայց Աստուած հաւատարիմ է, որ ձեզ պիտի չթողու, որ ձեր կարողութենէն աւելի փորձուիք։ Օքէյ։ Աստուած հաւատարիմ է, որ չձգէ մեզի փորձուինք մեր կարողութենէն աւելի, հապա փորձութեանը հետ ազատութեան միջոց մըն ալ պիտի տայ, որպէսզի կարող ըլլաք համբերել։ Աս համարը, հալելույա, լեցուն է։ Ամէն մէկ բաժին նիւթ է։ Տէրը հաւատարիմ է, մարդկային փորձառութիւն եւ կէտեր կան, կրնաս դուն քեզի նիւթ շինել աս համարին վրայ։ Ինչ որ ես դուն կ'անցնինք մէջէն, մարդկային է։ Ինձ համար աս կէտը ամենակաւ կէտն է աս պաշտամունքին, որ Տէրը հաւատարիմ է փորձառութեանդ մէջը։ Ամէն։ Տէրը ի՞նչ է։ Հաւատարիմ է փորձառութեանդ մէջը։ Եւ կ'ըսէ հաւատարիմ է Տէրը, ունի, երբ որ փորձառութեան մէջ կ'ենթարկուիս, ինչ որ է փորձառութիւնը, քանի որ ամէն, ինչ է փորձառութիւնը, մարդկային է։ Մէկը կրնայ ըսէ, օ, ասի իմ ուժէս վեր էր, no, ուժէդ վեր չէ, կրնաս։ Ամէն։ Կրնաս։ Տէրը ունի ելքը, ունի ելքը, ունի միջոցը, որ ելլես անտեղէն։ Քանի որ Տէրը ի՞նչ է, հաւատարիմ է։ Պիտի տայ, որ ելլես եւ որ համբերես, որ կարող ըլլաք համբերել, այսինքն համբերել ալ կայ մէջը։ Տէր ի՞նչ է, հաւատարիմ է փորձառութեանդ մէջը։ Եթէ ունիս փորձառութիւն կամ ունիս դժուար պարագայ, ասանկ առջեւդ մեծ լեռի պէս է, շատ անգամ կ'ըսես, որ լեռին ել գնա, չէ՞։ Ճի՞շդ չեմ։ Ամէն մարդ ասիկա գիտէ, որ Յիսուսի անունով լեռին կ'ըսես, չէ՞։ Եթէ ունիս հաւատք մանախին չափ, ամէն մարդ գիտէ աս համարը։ Հրամայես կ'ելլէ, օքէյ, կ'ընես, կ'աղօթես, չ'ըլլար։ Ուրիշ համարներ կան, որ դուն չես գիտեր, ես ալ կը սորվիմ, գիտնամ։ Ատեններ լեռը առջեւդ է, պիտի հրամայես, որ ելլէ։ Ատեններ դուն լեռին վրան պիտի ելլես, մագլցիս, միւս կողմ իջնաս, եւ ատեններ լեռը առջեւդ է, բայց դուն պէտք է ձոր իջնաս, միւս կողմէն ելլես։ Ամէն անգամ նոյն չէ, որ Յիսուսի անունով աս լեռ, նո։ Չէ՞։ Կամ ալ հով փոթորիկն, աս կը սիրեմ աս օրինակը, հով ելաւ, փոթորիկ ելաւ, չէ՞։ Յովնանին պարագային, հով փոթորիկ ելաւ, չէ՞։ Որո՞ւմ էր հով փոթորիկը։ Աստուծմէ էր, ինչո՞ւ, մեղքի մէջ էր, մեղքով հետ, Աստուծոյ, յանի, ճամբու մէջ էր, չքալեց, իր կոչի մէջը, հակառակ գնաց, հով ուրտեղէն էր փոթորիկը, Աստուծմէ էր հով փոթորիկը, չէ՞։ Երկրորդ փոթորիկը, Յիսուս երբ որ նաւակի մէջն էր, չէ՞, երբ որ կ'երթային, նորէն ի՞նչ ելաւ, հով փոթորիկ։ Աս հով փոթորիկը Յիսուսը սաստեց։ Փոթորիկներ կայ, որ Տէրոջմէ, որ մեզի շարժէ, որ ճիշդ մեր կոչի մէջ գանք։ Փոթորիկ կայ, որ չարէն է, առաջին փոթորիկը Աստուծմէ էր, Աստուած հով ըրաւ, չէ՞, փոթորիկ հանեց, որպէսզի Յովնանին, պատմութիւն է, օր մը կը սերտենք գիրքը, Հին Կտակարանի մէջէն չորս գլուխներ, շատ աղուոր գլուխներ են։ Բայց միւսը, Յիսուսին պարագային Սատանան ըրաւ, չէ՞, չարէն էր, այսինքն նորմալ բան մը չէր անիկա։ Եւ Յիսուս սաստեց։ Եւ սաստել բառը կամ լռեցնել բառը նոյն բառն է, որ Յիսուս երբ որ դուրս կը հանէր չար հոգիները, որ իրենց կը սաստէր դուրս։ Այսինքն, ինչ որ չարն էր, սաստեց, հով փոթորիկ սաստեց։ Բայց ուրիշ հով փոթորիկ կայ, որ պարագաներէ եկած է, աս հով փոթորիկը ոչ թէ որ կը լռեցնես, կը հանդարտեցնես, ծովին վրայ ալիքները եկան, չէ՞, նաւակը կը մեծնէ, հապա Տէրը քեզի ուժ կու տայ, որ լողաս, միւս կողմը երթաս։ Ո՞վ աս պատմութիւնը յիշեց, որո՞ւ մասին կը խօսինք։ Պօղոս առաքեալին։ Կը յիշէ՞ք, երբ որ նաւակի մէջն էր, ինք եւ միւս բանտարկեալները կ'երթային, Հռոմ պիտի երթային, չէ՞։ Ըսաւ քեփթենին, որ մի երթաք, շատ վտանգաւոր է, քեփթենը նո, չի մտիկ ըրաւ։ Գացին եւ գիտէք ինչ եղաւ։ Հով ելաւ, փոթորիկ ելաւ, չէ՞, եւ կտրուեցաւ նաւակը, չէ՞, եւ իրենք կտրուած նաւակին բաներուն վրայով մինչեւ գացին ծովեզերք լողալով։ Ինչո՞ւ համար, կրնայ ըլլալ պէտք չէ անանկ ըլլար, չես գիտեր։ Բայց Տէրը ուժ տուաւ Պօղոս առաքեալին, չէ՞, որ լողայ։ Եւ ան նաւակի մէջ ան փոթորիկ տեսաւ, տեսիլքը, հրեշտակը երեւցաւ ինծի, Տէրոջ հրեշտակը ըսաւ, որ ինչ որ ով կայ քու հետ, պիտի մազերէ մէկ թել պիտի իյնայ, որովհետեւ դուն պէտք է երթաս, կայսրին առջեւ վկայես։ Գիտէք, պատմութիւնը կարդաք 20-րդ գլուխի մէջը, Գործք Առաքելոց։ Ուրեմն հով փոթորիկներ կայ, որ պէտք է սաստես, հա՞։ Հով փոթորիկ կայ, որ Տէրոջմէ, որ դուն զգաստ, արթուն ըլլաս, զգոյշ ըլլաս կեանքիդ մէջ։ Կայ հով փոթորիկներ ալ, որ ոչ աս, ոչ ան, հապա Տէրը յատուկ շնորհք կու տայ քեզի, հա, որ լողաս, որ ջանք ընես, որ երթաս։ Ամէն։ Տէրը հաւատարիմ է ամէն պարագայի։ Ըլլայ Յովնանի ժամանակ պարագային ձուկը արդէն իրեն որ կլլեց, անիկա շնորհք էր։ Հա՞։ Տէրը հաւատարիմ է, ըլլայ միւսին, որ իշխանութեամբ կը խօսիս եւ կը հանդարտի, լեռը կ'ելլէ, բայց Տէրը հաւատարիմ է, որ ըսաւ, նոյնիսկ որ ես ձորի մէջ ըլլամ, հա՞։ Սաղմոս 23-ը գիտէք ամէնքդ ալ։ Եթէ մահուան շուքին ձորին, ձոր է, ձորի մէջ ալ ըլլամ, Հետս է Տէրը։ Եւ Տէրը հաւատարիմ է, կու տայ քեզ ուժը, որ ձորը իջնաս, օ, ետ պիտի ելլես, պէտք չէ ձորը կենաս, պէտք է վեր ելլես։ Ամէն։ Տէրը հաւատարիմ է ամէն պարագայի։ Եկէք միասին պզտիկ աղօթքի պահ անցնենք։ Ալէլուիա։ Առաջին կէտը, որ ըսինք, որ եթէ որ հաւաքական փորձառութիւն ունիս Տէրոջը հետ, եկեղեցի մէջ կամ պաշտամունքի մէջ հաւաքական փորձառութիւն է, բայց չունիս այդ նոյն փորձառութիւնը անձնապէս տունի մէջ կամ մինակդ, ինչ որ է կեանքդ, ըսէ, ով Տէր, կ'ուզեմ ունենալ, ով Տէր, փորձառութիւն հետդ, ով Տէր, կ'ուզեմ լսել քու ձայնդ, ինչպէս որ հոս կը լսեմ, կ'ուզեմ, ով Տէր, տեսնել քու տեսիլքդ, ինչպէս որ հոս կը տեսնեմ, ով Տէր, կ'ուզեմ, ով Տէր, հասնալ խօսքդ, ինչպէս որ հոս կը հասնամ խօսքդ, ով Տէր, կ'ուզեմ, ով Տէր, զգալ ներկայութիւնդ, ինչպէս որ հոս կը զգամ ներկայութիւնդ, ով Տէր, կ'ուզեմ, ով Տէր, ապրիլ քեզի համար, ով Տէր, ով Տէր, գործէ իմ կեանքիս մէջ, ով Տէր, ալէլուիա։ Երկրորդ կէտին համար աղօթէ, ըսէ որ, ով Տէր, կ'ուզեմ զգուշութեամբ, ով Տէր, զգոյշ ըլլալ իմ հոգեւոր կեանքիս մէջը։ Ով Տէր, կ'ուզեմ ամէն օր, որ պաշտամունք չի կայ, ով Տէր, կ'ուզեմ, ով Տէր, իրապէս աշխատիս իմ վրաս։ Ով Տէր, պիտի չի վստահիմ իմ անցեալիս հետը, ինչ որ հետս ըրիր, հապա, ով Տէր, հիմա, ով Տէր, հետս ըրէ, ով Տէր, դուն նոյն Աստուածն ես, նոյն Տէրն ես, ով Ադոնայ, երգի մը երգեցինք, դու ով Աստուած, դուն Ադոնայ, դուն ես Տէրը, դուն ես ինծի կը հոգաս, դուն ես իմ Տէրս, իմ Փրկիչս։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Տէրը կ'ուզէ աս յարաբերութիւն, որ հետ յարաբերութիւն ունենաս, դուն եւ ինքը մտերիմ յարաբերութիւն։ Երրորդ կէտը աղօթէ, ով Տէր, դուն հաւատարիմ ես այդ փոթորիկէն, որ ես կ'անցնիմ, ով Տէր, դուն հաւատարիմ ես այդ լեռին առջեւ, որ ես կեցած եմ, ով Տէր, դուն հաւատարիմ ես, ով Տէր։ Ինծի, ով Տէր, կու տաս փորձառութեան հետը միջոցը, որ ելլեմ։ Տէրը հաւատարիմ է։ Ըսէ, ով Տէր, աչքերս բաց, որ տեսնեմ։ Տէրը բացաւ աչքերը Մովսէսին, որ տեսնէ փայտը, եւ այդ փայտը առաւ եւ դրաւ, նետեց ջուրի մէջ, եւ այդ մառը, այդ ջուրը անուշցաւ։ Եւ այդ ծառը միշտ հոն կար, այդ փայտը միշտ հոն կար։ Ըսէ, ով Տէր, աչքերս բաց, որ տեսնեմ, ով Տէր, փրկութիւն, գնա փրկութիւնը հիմա ինչ որ կ'անցնի մէջէն, քովդ է, կամ կը տեսնես միշտ, ըսէ, ով Տէր, աչքերս բաց, որ տեսնեմ քու փրկութիւնդ։ Ալէլուիա։ Հաւատարիմ ես, ով Տէր։ Մենք, ով Տէր, քեզի կը վստահինք։ Շարունակէ, ով Տէր, գործդ մեր կեանքի մէջ, ով Տէր, կը խնդրենք։ Փառք ու պատիւ կու տանք քեզի, ով Տէր։ Փառք ըլլայ քու անուանդ։ Ալէլուիա։ Ամէն։